Oh, quay chỗ. អង្គជំរះប្រកាសបន្តកិច្ចដំណើរការនៅទេពទីសំណាក់ការហើយតទៅនេះផ្ដល់ទៅការជួនទៅក្រុមមេធាវីការពារក្តីលោកនួនជានៅមិនឱកាសបន្តការតាំងសំណួរដីដល់ជាពលដើមម្ដងរដ្ឋបពវេនីរូបនេះបាទសូមជម្រាបសួរលោកស្រីដើមម្ដងម្ដងទៀតមិញយើងបានពិភាក្សាគ្នាករណីដែលអតីតអ្នករាជការអញ្ចឹងមុនហ្នឹងលោកស្រីបាន ឆ្លើយថាក្រៅពីតាហ៊ានមានគ្រូបង្រៀនចុះក្រៅពីគ្រូបង្រៀនតើមានអតីតមន្ត្រីរាជការណាទៀតដែលគាត់គេមន្ត្រីបានគេយកទៅសម្លាប់នោះខ្ញុំមិនដឹងមិនអស់ទេខ្ញុំមិនដឹងប្រមាណខ្ញុំឆ្លើយប៉ុណ្ណឹងព្រោះអីខ្ញុំនៅក្មេងដែរកាលនោះបាទសូមអរគុណ តាមការកត់សម្គាល់របស់លោកស្រីតើអតីតតិហ៊ានលន់នល់ទាំងអស់នោះត្រូវទៅចូលរៀនសូត្រជាមួយនឹងបងរបស់លោកស្រីឈ្មោះចន្ទថនដែរទេចាបានចូលទៅរៀនសូត្រហើយមកវិញដូចតបងខ្ញុំដែរនឹង មុនពេលគេឲ្យទៅរៀនសូត្រតើលោកស្រីមានចាំបានថាមានអង្គប្រជុំណាមួយដែលគេនិយាយថាការសម្ដោះឬក៏ការយកអតីតមន្ត្រីរាជការសម័យលន់នល់ហ្នឹងទៅរៀនសូត្រទៅអប់រំហ្នឹងតើមានដែលគេបានប្រជុំអីទេលោកស្រី ខ្ញុំអត់បានដឹងទេព្រោះអីខ្ញុំនៅតូចដែរហើយខ្ញុំគាត់មកផ្ទះវិញមកពីរើសំហូបរើត្រីអីចឹងទៅបាត់បងខ្ញុំសួរទៅម្ដាយប៉ាខ្ញុំប្រាប់ថាគេឲ្យទៅរៀនសូត្រតែប៉ុណ្ណឹងបាទសូមអរគុណលោកស្រីឥឡូវយើងបែរមកករណីគ្រួសារវៀតណាមពីរគ្រួសារលោកស្រីបានមានប្រសាសន៍ថា គ្រួសារមួយគឺសាក់បួនថនមានសមាជិក6នាក់កូន4ប្តីប្រពន្ធ2អញ្ចឹងខ្ញុំសំណួរខ្ញុំសួរថាតើគ្រួសារឈ្មោះថនហ្នឹងប្តីឬប្រពន្ធដែលជាជនជាតិវៀតណាមឬក៏ទាំងពីរនាក់ប្តីប្រពន្ធជាជនជាតិវៀតណាម ខ្ញុំចំឆ្លើយប្តីហ្នឹងខ្ញុំមិនបានស្គាល់ទេព្រោះអីគាត់នៅលើថាគាត់ហ្នឹងជាប្រពន្ធសាក់បួនថនមិនដែរឃើញប្តីទេខ្ញុំមិនបាននិយាយប្តីទេព្រោះអីក្នុងគ្រួសារគាត់6នាក់ហ្នឹងគាត់មានម្ដាយនិងកូន5នាក់ម្ដាយជាជនជាតិវៀតណាមសាក់បួនថនហ្នឹងខ្ញុំមិនដែរស្គាល់គាត់ថាលើឈ្មោះថាគាត់ហ្នឹងជាប្រពន្ធសាក់បួនថន គ្រួសារវៀតណាមមួយទៀតដែលលោកស្រីថាឈ្មោះថនហ្នឹងតើប្តីថាឈ្មោះអ៊ុនគ្រួសារវៀតណាមមួយទៀតហ្នឹងប្តីឬប្រពន្ធជាវៀតណាមឬក៏ទាំងពីរអ្នកប្តីប្រពន្ធជាវៀតណាម ចាប្រពន្ធគាត់ជាជនជាតិវៀតណាមចុះនៅពេលដែលគេយកទៅសម្លាប់នោះគេមានយកប្តីគាត់ទៅដែរឬក៏អត់ គេយកទៅសម្លាប់ប្តីក៏គេយកទៅសម្លាប់ថ្ងៃជាមួយបងខ្ញុំបងប្រុសចន្ទថនហ្នឹងបានក្រោយមកផែជាមួយម៉ាត់ឬ10ថ្ងៃខ្ញុំអត់ចាំអត់ដឹងទេណាបានគេយកប្រពន្ធហើយកូនទៅតាមក្រោយថាឲ្យទៅតាមប្តី
ta bđai ke yo ta samlap chao chmuoy bong khnyom mot thngai chmuoy bong khnyom bong yin thon chok krua sa robos sak 4 thon nang veng kon kon robos kwat mien chou visna mai dai ba Got slapped an Achneanung. Get yet the white child, the Achneanung, the Cruzan, slapped an honor, mean man ruhri and mean jibete, slapped an honor. Cones ray, drag him lobe door slap. Hey, cone pro. Bay net deep. Get yet the white child. Mundi looks right, ban, mim sata, cone box, quat, two kang, yi chim wu kong, but looks right. Junta looks right, squalch mu cone cone box quat, eh, man. Hi, bug, squalch mu a clatter. Nhưng mình ban score đó từ câu đấy còn tha lư cái hái đôi bong sậy bong sậy mình đi nắng hay sậy tui nắng cái hái cái tui nắng nắng thôi ca đây đây chúng mình kia nhom pi nè sậy sậy nắng hay bờ bong ki bong cô hay nắng mai đó nhom còn là tha score còn tha bong ki bong cô mai còn sậy buồn thần nắng bàn tay ập bàn đại bàn sậy kia té còn là score mua chứ Muốn đi cầu lục xây bàn miền bắc xa thà lục xây ở bàn khơi cả sầm lấp toàn thể miền kề bạp ta nè bạp lục xây nè na kề bờ nè đình khơi nè chạm lộp nó cứ pa nhom toa nó bàn cọt mặc sập bạp nhom bạn cọt phơi khay nâng hay bờ bong pro hay nâng mặt đài cọt nâng nhom con là lư nè phum cái sập bạc nè tháng con cru sa sập bốn thon cái giờ tao vay chào thôi cái lụi sập bạc nè chăng mình bàn dây ó cọ cả cru sa này cái giờ tao vay chào đấy chăng bàn té sập bạc nè to to nè tay được cả con phum dương nữa đó chăng miền ca tru bò miền ca phơi khay cục cục nè nữa គេ មាន ប្រាប់ ថា គេ យក ទៅ សម្លាប់ នៅ កន្លែង ណា ទេ ការ សັບ ខ្សៀវ នេះ ចា គឺ អត់ ដឹង ទេ គេ សັບ គាត់ ថា គេ យក ទៅ ហើយ គេ យក ទៅ វាយ ចោល ហើយ អត់ ដឹង ទេ mình đang cái giờ tới na tới này tới con là thả bờ say pi nè nóng pa nhom có tới giờ chi lệ mùi nó khơi chi ảnh nó cái ao pa nhom có thừa chi ảnh nó hay chi lệ mùi nó có giờ có tới khơi khơi mà có pay có mau đôi nhom dây đi bỏ pi môn chắc mà pa đào thạ thử đặt thiệt nó rồi khơi sập hiệp ở nâng có lại cồn có đội kê chẳng đài có sốc cho thử đặt thiệt làm bậy cồn rùa lại việt nam bộ nhóm đội bộ bong sậy sậy pi nè nó mà lấy tiện tôn đang bọt bọt lục bọt bọt lục sậy pi mà sao mấy lục sậy ban thay tha chị đồn chị ta bọt lục sậy khang ở bọt bọt lục sậy ban đây thao bọt mà đài bọt bọt lục sậy chị Việt Nam nên nữ luôn này khmer bản tai bờ nhóm sâu màn nhát đỏ sáng chấm lai bản thai bỏ lục sấy để nâng không ai cả xa lệ đi buồn rồi bẩm buồn chả prám chả muối chọt pí chọt muối
EON chia phía xa khmai miền lệch xôn xôn học bí đập bấy chật bẩm buôn EON chia phía xa bà ráng miền lệch xôn muối mập hấy sai bẩm buôn xam bẩm bấy EON chia phía xa ông lê miền lệch xôn xôn học bí đập bấy chật bẩm bấy lục xây ban chấm lại bỏ lục xây nước ban chai tha ជីតារបស់ខ្ញុំបានធ្វើដំណើរមកពីប្រទេសវៀតណាមក្នុងអំឡុងរបបស្ដេចសីហនុទសវត្សឆ្នាំ1950គាត់បានរៀបការប្រពន្ធខ្មែរហើយបានកូនម្នាក់គឺឪពុករបស់ខ្ញុំជាកូនកាត់វៀតណាមខ្មែរអញ្ចឹងតើលោកស្រីចម្លើយរបស់ស្រីនឹងលើកការចងចាំរបស់លោកស្រីទេថាតើឪពុករបស់លោកស្រីកើតចេញពីឪពុកម្ដាយវៀតណាមឬក៏កើតចេញពីឪពុកវៀតណាមម្ដាយខ្មែរ tam đây khi nhom rìp rọp pin sao mà nhá được khi nhom rìp rọp chăng cứ chị ta bỏ nhom Việt Nam dây bỏ nhom Việt Nam cứ Việt Nam nó sọc mài nhom bàn dây pin sao mà nhá ấy chất chấm lại để khi nhom an chun lục sợi sạm mấy lục sợi vô thà chỉ chấm lại bỏ lục sợi được còn mềm mềm đi chấm lại đánh an mình nắng mình men té pro ấy quạt nhom mơ đá ai cái xa nắng cứ quạt ta xe tới việc khâu khâu đập bê chân tới bê đánh nhom mơ nắng hô bê lên cài hay đánh quạt ta xe thả chỉ tạ bỏ nhom ăn vừa màu trọc khmai rịp cà cho mùi bà bồn khmai nắng men té và học cuốn này là chỗ đó cả nấy để cà bằng khóm ai bong sấy bò lục sấy riệp cà lục sấy thay bánh thà kia bằng khóm bong sấy bò lục sấy riệp cà chẳng ta sập ngay đi bong sấy bò lục sấy nằm ở đây để riệp cà cho non cam chiệp chiệp thập tài nút nơi chung khi chiệp đây và cuốn đại rịp tề quạt nơi chung khnề ta bàn tay bàn đây quạt thợ bạc pleasure chật pleasure cài bong sợi nhom lau nữa quạt sờ băng sra quạt rò rương chê thợ bạc bong sợi nhom rò ngay nơi quạt chè tròn ruột nơi tới pro quạt miên côn miên chay hơi quạt nơi chung khnề quạt bàn bạch bạc khnề ta na tới lên khnề quạt lên đại đấy bị quạt miên côn miên chay tâm tâm khôn ở hay có trẻ sủ tròm rồi nơi tới thứ mạch tam bịa cha có thá cắm tam phò cắm bỏ con ta quạt miên côn và mà nhẹ đấy chỉ mùi đầy quạt nắng mà con quạt bầm bay nè, sập mũi nè xong, bơ rồi ngay. Ta lục sấy đăng pi rục biệt snail tiệp ca mấy phụ mấy lục sấy thà khang bò rót bàn snail một khang bong sấy lục sấy xong biệt ca ta kỳ sna nâng sna tam rịa bụng mặt đáy rưu có sna tam rịa nẹ nà rưu nâng khi đăng xây chế bác đáy bố khi nhóm nơi tôi đáy lừa cái tháng sna ong ca ca sna ong ca ca và hai chị kỳ sna tam và thiên phùm thiên ấy hay anh ta lừa cái thà sna nâng bị sna nâng đăng thà à mạch à mãi cái tháng lưu ba nhà mai em lưu mà đại tháng cái sna bò hải ca
nâng cái sna tam là dẹn á bệt chỉ sna tam và thiền phum thiền cầm ấy mà xua mà đai nhầm đai nó mà tới bệt chăng ấy pro dương miền tập bán chập ở rồng ấy ca nghe chăng chăng pro dương cứ là vô là tới thư ca bạt bản còn là lư mai ha cái sna ở chăng đời mình đang rọi vào ní quay để lục sợi đấng ai chơi thật đấng quay để mình đấng ai chơi thà mình đấng tứ mình ai chơi thà phải hay rư cơ tùm nôn anh chơi anh cho bàn đi vua nít chơi thật hay cắm đó mà lục sợi để ông dùng đất hay dùng một bị chà rắn ná nằm bởi vì tùm lấy thà tớ viên miên chìa phỏ tang đại miên bởi giao được nông ca bị phía xoay đâu cả bất nông được đây ní để ọt anh chẳng riêng đại phải hay riêng đại tầm nôn hạ đồ chi ấy cứ là mình chỉ bàn loa cứ mình ai vô kia bàn cà tí hay vì ai prapi bị lý ăn phải giáo cho nên không cái chấm nào cả sạm nào cả lục sậy bây giờ mà đai lục sậy prap lục sậy thà kia sna bong lục sậy điệp cá nó kia quạt bàn prap มุ่นได้บองใส่ลูกใส่เรียบกาหรือกล่าวบองใส่ลูกใส่เรียบกาก็ปรับมุ่นไปเรียบกาก็มีนยัยไว้บันทายปรับลูกใส่เรียบเต้กดปราบกดทาบองหายกิสนารีบกายยำเท้าดังกาใส่เต้ไอรีบกายเต้ยำตะกาเต้ก็ถ่ายตะกาได้ไอยำทายำตะเต้ตะคนเอ้ยกิโลนี่หายแต่จังคลายกิยาวัยเจ้าตีดไอบองตะกาเต้ให้ตะกาบองเต้กดปราบจังจมุนเปรย์และบองใส่เรียบการนั้นบองใส่บอลุกใส่มินเย่ปรับเอาไว้ดาวลุกใส่ได้ทีกดก่อนปรับถ้ากดอดบานสลันเจ้ากราวเรียบกาให้กดมีนบานปรับไอ้ลูกใส่เต้อัตเต้กดกาให้ก็กดรวมรู้ในจมูกเต้ปลุกคลายอังกาให้ให้มีนกอดมีนใหญ่ไอ้ปราบเตะเรื่องไปบนกอดมีนเห็นใหญ่ไอ้เต้ให้ขย่มก็มันตะซัวนอมไอ้กอดเลยปลุกกอดรีบกาเฮยยิงทวีกาเรียงเรียงคลุนเตยจะหัดไว้บานเจียลูกใส่ทลายทาเกบองใส่บอลุกใส่เรียบกาดอยบังคอมเจ้ายำชายปลาพายถ้ากดมันสลันมันสลันบารอน้องบังคอมกดให้บกดสลันเกมินถาบังคอมไหมบ้าชมบัดสมออกคนลุกใส่สมออกคนลุกเทียนยำออกสมัวบ่ขอบคุณจิปตอนนี้อำเภอดาวิกาจนเธอทำมีทีวีการปิดกระไดลูกคือสมพรบ่สมองคนลูกประเทศทางกรมมีทีวีการปีลูกคือสมพรอันมีสมนุนนะสมองคนมีเธอกัญญาเชียร์สื่อฟ้องยมพูดามดังรอบนี้ได้นักรอตะไคกรรมประตัวปีดามดังรอบรอบนี้รูปนี้
Yang macam ni, tak mesti kita pergi kedai lu. Tak tak mesti kita nak nang dah menang rapat pak ini. Masum grup lu berthian saya cipta mai sumat cipta saya. ลูกสายดำบนดังรอดไว้นี้ก็มีสำนัวสำหรับสู่ตัวชนจบเช้าตามระยะลูกประเทศได้สมลูกประเทศอันยันมีมาประชุมมันไตรฉบับจังโพธิบ้านลูกประเทศบ้านประชุมให้ลูกประเทศ บ้านคือในไทยมาสั่งมันนี่ บ่อกุลมันอะไรเจ้าสมเชิญเนี่ยลูกชายเสียงจันทีเชี่ยจงกรอยนี่ถ้าลูกชายเมียนกาไทยยีริบรอบปีตุกเศร้าเป็นตัวนี้เอาไว้บันเทมจงกรอยเจ้หรือก็เมียนตำนัวไว้จังซัวตือจุดพูดจนจบเจ้าตามระยะยืนเชี่ยประเทศอ่องยมได้ได้หรือเจ้าเส้นบะเมียนสมเชิญ จ่าอกุลยังมีสำนัวตีมุ้ยยังกวนตาชงอลท่าตาเฮ็ดเอาไว้บานเชียร์ระบอบกัมพูชีเชียร์เทปไตสำหรับมนุษย์ให้นั่งระอาจำพวกชนชีดตะเตยสำหรับมนุษย์โดยเชียร์ชนชีดเวียดนามจามจันได้รู้ในขนมระบอบนู่นให้สำนัวตีปี ยำจังสู่กว่าท่าเฮ็ดเอาไว้บานเชียกวดมันยกไงเจียจำเนี่ยดับปมปีเมษาได้มหาหลุดพลอมหาอจารบกวดนั้นตืออภิวัตปฏิจิตบายเจียวปีสลาวดังกวดไทยจะใส่ท่าเจียวมหาหลุดพลอมหาอจาเมาบัมพลิดบัมพลายไปเจียจวนหนึ่งพลายจิตก่อนยำจังสู่กวดปันนั้นอกุล อังตลาการทั้งมวลบ่าอกุลให้อังยิมเรศมจิมเรียบจูนรุกสไรเสียงจันไทยทาตามบัตรปัญญาในประเทศนภัยมุยจำนวนโคในประเทศไทยขนมระบอกอังยิมเรศพิตมันขนมตลาการกัมพูชีใจท้าในกรุ๊ปอุณาการถึงอ้อในการจำนาการในเทวิธีอังยิมเรศเตรียมปรับอังพิเศษในเสียงมันลอยตอบเตือนนังสมนัวดอลจุนจับเจ้า ไอ้ในน้องสามนาคากาบิชงายจีบมบัยแค่แม่กระไรชนำปีบอลดอกพรำบนต่อปีอังยมเรียบบันสัตดับจุนจบเจ้าแต่ปีเนี้ยชลอยบันเจี๊ยปีกาได้ปุ๊กควดส้มเรศาสุดเนื้อเงียบมันชลอยตอบจนนังสมนูไอ้สามนาคาในปีนู้อังยมเรียบบันก็ทำควดทาจุนจบเจ้าแต่ปีเนี้ยเนื้อแต่เรศาจมพอระบกล้วนมันต่ออันวัดสุดเนื้อเงียบมันชลอยตอบดอกได้เลือกเลยใจนังระหุดอกปีน้าได้อังยมเรียบสลัดดาวงมาตัวปอร์มิเอนเจี๊ยบบ้า เซย์วิจุนจบเจ้าหรือปีสหมิตรวิปการเปียกไรหรือบอชุนจบเจ้าในขนมทั้งไงสามนาการุอองยมเรียบบานกำหนดเอาจุนจบเจ้าหนึ่งสหมิตรวิการเปียกไรจุนจบเจ้าเตรียมการตัวทุกคนเตรียมโครงการจุนดำนังบอองยมเรียบบานตอนไปเวรีหนึ่งเมียนประเสริฐเพียบประทันบอชุนจบเจ้าเมียนบานสำไรจัดและบังสุดในเสียมันชลอยตอบให้ยุโรปร้อมชลอยตอบหนึ่งสำนัวบอองยมเรียบหรือกับเพียกีเปียปอนในดำนาการนามุ้ยในการดำนาการนิติวิธีสามนาการ ให้เราไม่ได้ไปนี่องค์ยมแรกเนื้อเหมือนตอนบานตะตุ้ดดำนั่งปีกาพลาโดยยมพอระบาดจุนจบเจ้าต่อปีเนี้ยปีกาสำหรับยาบังสุดองค์การในสังเกตมันลอยตอบหมอกเจียกายุโรปร้อมลอยตอบเตือนนังสมนู้ในลอยตีให้มันเจียธาตามฉบับเตียงฉบับเชียดในฉบับมันตรายชีดตุลาการมันอายบังคอมเอาไว้จุนจบเจ้าลอยตอบเตือนนังสมนู้บานที มีเกียรติสุดได้เป็นใจในขนมสันติสัญญาสันติมนุษย์อันตรายชีวิตพ้องให้ใจในขนมฉบับเกียรติในฉบับอันตรายชีวิตพ้ององจนเวียอกุลลุทรายเสียงจันไทยการสลับตะไคร่กรรมบาลลุทรายนังกาทลายยีเรียบร้อยอัมพีตกศอกเวทนี้นังสถานอภิเษกเชี่ยสกรรมขนมธนะเชิดดาวมันดังรบนี้มัน ได้ลูกใส่อ่างท่าบานตัวร้องในครองระบบการเมืองเชียร์ประชาธิปไตยนุบานดาวตีมินจับเฮยเฮยสกัยการบอลลูกใส่หนึ่งอายุรุ่มเพียกเตี้ยนองการสเปรย์ดาวการเปิดหนึ่งเรื่องกระไดนี้ไอ้เรื่องนี้ลูกใส่วัตถุมิตรบอลลูกใส่เนื้ออวตารก่อนนี่เลยมีเพียบจำบานจัดเฮยลูกใส่ไอ้บัตรหลับเดือดการดำเนินท่านหรือกระโกดังนั้นได้ลูกใส่มีบำนองจังเตอร์บานเฮยสมลูกใส่จูบแต่สำนางล้อมีสกับเพียบล้อบานแสดงสกได้ยำเริน
ហើយអង្គជំរះក៏សូមអរគុណលោកស្រីឆៃម៉ារីដែនបុគ្គលិកអង្គការថៃវីអូដោយសារលោកស្រីត្រូវនៅអង្គុយក្បែរដល់មិនដឹងរອບនេះដែលនឹងផ្ដល់ការថ្លែងរៀបរាប់ទុកសោកបន្តានីបន្តតបទៀតនោះដូច្នេះលោកស្រីអង្គុយនៅទីនោះចុះហើយមន្ត្រីរដ្ឋបាលតុលាការរួមជាមួយនឹងបុគ្គលិកនៃអង្គភាពកម្ពុជាសាក់ទីនឹងអ្នកជំនាញជូនដល់មិនដឹងរອບពីនេះរូបនេះវិលត្រឡប់ទៅកាន់ដំណើរឋានរបស់គាត់ឬក៏គោលដៅណាដែលគាត់មានបំណងចង់ទ
chụp thả chia bờ to tầng đi ông biết là thua tham nạc ca sẽ đập đây chơi đẹp rõ mà quy tục sau bờ tầng nia nâng giật than được tiếp chia thành nạc cắm rồi bỏ đầu mà đang rồng đi để miền hà tầng niêm pi thì xí xí pi pi rồi hà sập bẩm buồn hay đời xa mua là hết đầu mà đang rập bẩm đi pi thì xí xí pi mà quan đập ram nâng cột miền pành hà sau cập tiếp hay cập bông tè tờ tua là cà phê báo pi กรุเปตประจําการในอบตกนี้สมอัจฉริยภัยบังคับឲ្យមន្ត្រីរដ្ឋបាលតឡាការអញ្ជើញដើមនឹងរដ្ឋនីពីរយហាសិបបួនចូលមកកាន់កន្លែងផ្ដល់ការរៀបរាប់ទុកសពវិធាននេះនៅចំពោះមុខអង្គជំរះនៅក្នុងបន្ទប់សម្រាប់ការនេះ សុស្រីលោកស្រីដើមមិនដឹងរត់ប្រាប់ពីនេះតែលោកស្រីឈ្មោះអី ចានាង ខ្ញុំ ឈ្មោះ ខុង មួយ អរគុណលោកស្រី ខុង មួយ តើលោកស្រី កើតនៅថ្ងៃ ខែ ឆ្នាំ ណា លោកស្រី ចាំ ដែរ តើលោកស្រី កើតនៅថ្ងៃ ខែ ឆ្នាំ ណា តើលោកស្រី ចាំ ដែរ ឬ ទេ Nhưng nhóm ở trăm hóng, trăm là dụ hàm vậy. Bà, mình ấy tí hay... Sắp ngày này ta lộ thầy rồi nơi tí cái này ná. Rốt nâu, nhưng nhóm rốt nâu xảy trăm. Không ô châu, khát phải ức. Sọc phải nốt khát công bọt. Môn khói máu lâu cái đạn khát công bóng sao. Phúc bằng cao bà lục sợi chung mũi hay mà rai bằng cao bà lục sợi chung mũi nhóm mà bốc cát mua thèn không mà đai mua gì hay ở đây bà lục trai mua ấy hay lục trai miền côn một màn nhé đây nhóm đây liên nhóm chá mua hong oan lạp hai côn pram nè bà ông quân hay ông nhà sông nhà đẹp chun lục sợi tha nông sạm nà cani ông nhà đẹp đo sét chun lục sợi phai đẹp rọp ông bị giờ than đập hiệp tục sau bên tận ní nâng than đập hiệp chiết nà cắm đài cạn miên chìm phù lục sợi chỉ át càng khôi khát càng phơi cài phơi chất nâng xong về rẽ
ដែលជាបច្ច័យផ្ទាល់ពីបទអក្រិតដែលកើតមានឡើងពិតប្រាកដរហូតដល់សពថ្ងៃនេះដែលនាំឲ្យលោកត្រីតាំងខ្លួនជាដើមម្ដងរដ្ឋបាលពីនីពាក់ព័ន្ធនឹងអង្គហេតុពាក់ព័ន្ធទៅនឹងបទអក្រិតដែលត្រូវបានចាត់ប្រកាន់លើជនជាប់ចោតចំនួន 2 រូបគឺលោកនួនជានិងលោកខៀវសំផនដែលលោកស្រីបានអង្គថាបានប៉ះពាល់ចំពោះលោកស្រីនៅក្នុងរបបកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យគឺចាប់ពីថ្ងៃទី 7 ខែមេសាឆ្នាំ 1979 ហើយនៅក្នុងអង្គហេតុនេះគឺយើងបានចម្បងគឺយើងអនុវត្តចំពោះការប៉ះពាល់ទៅលើក្រុមគូដៅមនុស្សជាក់លាក់ចំពោះជនជាតិចាមចំពោះជនជាតិវៀតណាមហើយនិងចំពោះមន្តអតីតមន្ត្រីសាធារណរដ្ឋខ្មែរនេះជាទិសដៅនៃការស្ដាប់ស្ដីថ្លែងទុកសោកវេទនារបស់ដើមម្ដងរដ្ឋប្រពៃណីហើយនៅក្នុងការតាំង សំណួរកាសែតរៀបរាប់នេះដោយសារតាមដំណើរសុំរបស់សហមេធាវីនាំមុខតំណាងដើមម្ដងរំនេះគឺឲ្យមានការតាំងសំណួរដោយក្រុមសហមេធាវីនាំមុខតំណាងដើមម្ដងរដ្ឋប្រពៃណីដូច្នេះអង្គជំរះផ្ដល់វិធីការជូនទៅក្រុមសហមេធាវីនាំមុខតំណាងដើមម្ដងរដ្ឋប្រពៃណីដើម្បីរៀបចំនឹងការតាំងសំណួរចំពោះដើមម្ដងរដ្ឋប្រពៃណីរូបនេះពាក់ព័ន្ធនឹងរបៀបវារៈកម្មវត្ថុនៃការកំណត់ឲ្យធ្វើសម្ដែងការនេះពេលចំពោះមុខនេះអសូមអញ្ជើញ បានសូមគោរពលោកប្រធានមេធាវីនៅមុខសូមអនុញ្ញាតផ្ទេរសិទ្ធិនៅក្នុងការសួរសំណួរទៅដើមម្ដងរដ្ឋវិញ្ញាណឃុងមួយជូនលោកមេធាវីឡាវជន្ទីសូមលោកប្រធានអនុញ្ញាតបាទអង្គជំរះអនុញ្ញាតសូមអញ្ជើញលោកមេធាវីឡាវជន្ទីបាទសូមអរគុណលោកប្រធានជាដំបូងខ្ញុំបាទសូមគោរព លោកស្រីចត្រមសូមគោរពភិក្ខុខ្ញុំបាទជំរាបសួរលោកស្រីខុងមួយខ្ញុំបាទឡាវជុនធីមេធាវីមកពីអង្គការជំនួយផ្នែកច្បាប់កម្ពុជានៅពេលនេះខ្ញុំនឹងជំរាបសួរលោកស្រីពាក់ព័ន្ធទៅនឹងអង្គហេតុដែលបានកើតឡើងនៅក្នុង ថ្ងៃ17មេសាឆ្នាំ1975ដល់ថ្ងៃ6មករាឆ្នាំ1979ដែលលោកស្រីបានទទួលរងការឈឺចាប់នៅក្នុងចន្លោះឆ្នាំនេះបាទជាដំបូងខ្ញុំបាទសូមជំរាបសួរថា តើអ្វីខ្លះដែលធ្វើឲ្យលោកស្រីទទួលការឈឺចាប់នៅក្នុងរបបនោះដូចជាពាក់ព័ន្ធទៅនឹងឪពុកម្ដាយនិងសាច់ញាតិជាដើមសូមលោកស្រីអាចនិយាយរៀបរាប់ជូនអង្គជំរះនៅពេលនេះឲ្យបានជ្រាបបាទសូម ខាងនាងខ្ញុំមកពីមុនចិត្ត5នៅកោះសេះគេម៉ែក្រហមដោះខ្ញុំមកស្រីចាមខ្ញុំក៏បាននៅជាមួយម្ដាយខ្ញុំពុកខ្ញុំពេលឆ្នាំ76គេឲ្យទាត់ម៉ែក្រហមឲ្យខ្ញុំចេញពីពុកម្ដាយខ្ញុំទៅនៅកងសាឡាត់នៅវត្តភៃនុកក៏ ថ្ងៃមួយខ្ញុំក៏បានសុំបងជាតងនឹងទៅលេងផ្ទះខ្ញុំក៏បានទៅដល់អត់ឃើញឪពុកម្ដាយបងប្អូនខ្ញុំឃើញតែផ្ទះតែទេតែពេលរួចនឹងខ្ញុំក៏យំនៅចាំដល់ថ្ងៃល្ងាចម៉ោង 3:30 ចាំល្ងាចនឹងដល់ពេលឃើញតែផ្ទះតែទេដល់ពេល អ៊ំមួយគាត់នៅចិត្តនឹងគាត់ប្រាប់ថាម៉ែឯងគេយកទៅវាយចោលហើយគេម៉ែឯងខំស្រែកពេញផ្លូវប្រាប់ថាផ្ដាំកូនខ្ញុំមួយផងថាគាត់ទៅហើយហើយខ្ញុំក៏ចាំរហូតដល់យប់ខ្ញុំ
đây nó tè ôm chất nâng mà giúp thật lắng nhóm có tàu con sẽ lạc vinh có đại nhóm cái thà vai cho ôn muôi bùm muôi nè hay bong xảy tiết bùm vấy nè nhóm có tàu con vinh nhóm có bán nhóm sau đai mà đai ở bục nhóm không thay ra xa nhóm tăng bị tui là hôn đó sắp ngày nâng nhóm nâu nức ở lực đai nhóm không lưu cái phép thá mà hãy dùng bình lâu cái vai hông sạch hông sạch ôi bình lâu có phép nhóm dùng đai mà nhóm không thay ra xa nhóm nã nôn ra lâu đó sắp ngày nhóm cầm bia hạnh phúc mà đai bóng bồn tặng ớ chiến đồng nè lập ớ ở bên nhóm có tàu con quýnh nhóm bán sống mấy con tàu phép ôn pro mùi nâu dịch tật chôn đai tàu phép ôn ai đang nắng tham mai cái vô tàu quay cháu lại ở bên nhóm ở phép ôn tàu đó là khuyên phép ôn nâu về phép ôn cái tha miền dịch tật chôn nâng cái phép tha phép ôn bọn ai không kê nắng nấu con cái vô tàu con sợ đấy cái vô tàu bạch dù đại hai đó cái lưu cái phép nhóm thà cái vô tàu vai trò lấy đó bê nhóm có bọ mò con vinh nhóm có bán dùng dùng sau thà ở bọn bọn cái không thà cùng dùng ấy nấu mùi bọn bọn có đôi phụng đại nhóm dương đại đó bê nhóm thà ạch đôi tê đó ngày mùi nắng miền ở côn về vuôn nắng cái vô tàu vai chào về vuôn nắng cái vô vai chào đó đó côn quả thơ con chả lạnh mùi con nhóm thơ con rối cái vô tàu vai chào đó hay miền bòn non nắng thơ ca mùi nè cái sập tha anh chụp dùng tàu bị giặt cái vô tàu vai chào đó bạn mình lúc xây bàn rồi bóp vì bật cá để lúc xây bàn vừa từ lọt từ tiệt hói mình bàn khơi nhở bụng đài nơi tin nung sông chỉ miệt xua tha ta nơi pil đài từ lọt đó tiệt huynh nắng rong chạm quạt nơi tiệt nắng rư muối miên nồn ná một prap ពីរឿងហេតុដែលកើតឡើងទៅលើឪពុកម្ដាយរបស់លោកស្រីនាងខ្ញុំមានខ្ញុំរងចាំដល់ថ្ងៃងាយអ៊ំជ្រុញហ្នឹងគាត់មកប្រាប់សិបប្រាប់ខ្ញុំថាម៉ែអូហែងគេយកទៅវាយចោលហើយคือแผ่ញ้มคือทามายเอาหังสิจันยวนคือโยตะวายจาวเลยญ้มก็ย้มสไรละโหดต่อยบมายบเตพลือญ้มอดบ้านเดเตปลําลักญ้มก็บ้านตกองวิ่งญ้มชื่อจกจับนะรอថ្ងៃญ้มไปสายมาดองសែនណាម៉ែអបងប្អូនសែនណាក្នុងផ្ទះហងនៅក្រៅផ្ទះហងបងប្អូនអត់មានជើងធូបខ្ញុំកូនចិនកាត់យួនសែនតាម៉ែអោមានជើងធូបចេះតែហៅចេះតែនឹករលឹកម៉ែខ្ញុំសប្ងាយខ្ញុំនៅតែខ្លួនមួយកំព្រាខ្ញុំយកអីព្រៀមមិនបានទេចឹងមកខ្ញុំចាញ់នឹកឃើញដល់ថ្ងៃដល់នឹកឃើញយំនឹកឃើញយំដល់ហើមផ្នែកអស់ខ្ញុំសត្វណាស់ខ្ញុំជឹកចាប់យ៉ាងខ្លាំងហោអីព្រៀមមិនបានមានបណ្ដងស្ទឹមក៏ដូរជីវិតម៉ែអស់ខ្ញុំកំបានដែរមានអីក៏យកទៅអស់ហើយខ្ញុំព្រៀមម៉ែអស់គេនឹងដោះទៅខ្ញុំក៏បានទៅ
kể đó cái hào nhầm lắng nóng nhầm tàu tê nhầm tàu rò ôm nấu phùm tàu khơi ôm hay nhóm có dùng thêm tiền dùng đó sắp ngày ra là ngày nâng nấu tại dùng ai khơi cái cầm prìa mái cầm prìa áo nhóm dùng tại là hôn miền nực khơi cá chứ chập dạng khăn hay nhóm cầm sẵn nà cắt mà chịu vật nâng khó kê cầm prìa mái cầm prìa áo tăng phí hay mai áo nhóm khám tại Việt Nam khám thơ ca thì nấu tại vô tại quay cháu tiết hiện chọc tê và áo cuốn ta nơi biên nút kì ban từ tàu bòn miên tha giang mất màn kì nòm ở bụng mà đài lục xây nâng từ tha từ sầm lạp nâng ta miên đăng tha kì chào bị mù lạt ấy thế. Cha mình nhóm lư tha mình nó có chọn ông có chọn quạt lụi phẹm nó sẽ cha mình nó chết tên nó quạt lụi phẹt cái chọt tha mai âu nhóm duôn chân giấy mai ở chất ba cái vô tao xâm lập nhóm lư chân nhóm xuống nâng là hốt. Bạn bà cún thật ta ở bục mà đài lục sấy lắm quạt chì chun chìt ở vậy đấy không bà toàn lời cha đại niên nhóm bộc nhóm chân chiết chân đá nhóm chân chiết Việt Nam cái cho thai chân duôn cái vô tàu quậy trao nhóm lưu cái thai chân đăng đá bạc ở cún thật ta nơi không ngay tại mùi nừng khi dục trong cổ xa lục xây tới nâng miên mà chức và màn nhẹ đá lúc xảy ra chìm hiệp ông chùm mừng mẹ mà anh thế. Cha niên rôm rũ xa niên nhóm tặng ơ tặng bong tặng mùi bay đậm nẻ tặng đài phục tiết trời ban bị chẹt tha miên bòng miên khmui chẳng miên nơi tha miên trồng cù sa mà cù tiệt đại thời chỉ trồng sa bòng hàng lục sợi nằng ta còn miên sa mạc chật bao màn nhẹ tiệt tới cha niên nhom bòng lại nhóm bóng sấy tặng muối bầm bảy nè muối tui tui bầm muối nè bầm bảy nè hay ngày nắng đồn đồn muối nhóm tặng côn quạt tiết đầy pon tiết buôn phèn nè tiết đó đó nhóm nó còn lạnh nhưng mà đắng toa côn ống nhóm tàu ngày muối nè đấy nắng đồn muối kể là ai bọn tao với bọn tha bà khắp khắp tặng ở nè tao bà con bà đáy tao ai nấu thầy nâng đồn mùa nhầm dư cái phép chân nấu tia chọn nè tặng ở nấu sảy chạm tặng ở nè đây quạt Việt Nam đây hay quạt chân tình chứng ở trong cua xa khang bong sấy lục sấy nắng cọt chia chun chìt ấy đấy
đây quạt chân chiết Việt Nam quạt bon nhóm chân cắt Việt Nam chân đấy cái chọn bạn ở cún thật ta lịch sử ban từ tu bỏ miền nắng pi nhẹ chật khang nơi khnông phúm thật ta đăng thà kỳ dọc quạt nắng dọc từ khang na đại đại rồi thế bạn cha nên nhom đăng thà mẹ phúm phẹt thà vô tàu lâu lạnh nên nhóm nấu sẽ chạm khổm nắng đại nấu nắng vô tàu lâu có tròn trong chuối nắng vô tàu lại nó cục nắng trong chuối có tròn chít có tròn cái phẹt thà chấm sạch pin lâu nắng và hai ngày và hai pi bay cái lỗ đây bạn ở cuốn bánh mính xây ban dây thà miền cồng cửa xa mùi tiết thì ta cồng cửa xa nó bẹp con ở vầy đấy bạn cồng cửa xa nó chan đến nhóm bẹp con mùi côn thảo côn ôm đai hay đây quạt Việt Nam ôm nhóm quạt chân bẹ pon cái tàu tặng ót thì đã ơi bộ pon tàu ấy pon quạt đài quạt chỉ mù than tòa cái ơi quạt tàu quạt thả bà clap clap tặng ót nia quạt quạt tàu đây bà côn đây tàu ót ấy quạt nâu thế ấy nâu thế ấy ngon ngọt tặng ót nia tha chân nâng đồn với bậc cả đây bạn ở cún biết được lục xây bàn đằng bòn miền hơi hơi bàn từ lọt từ con chật lạt mình nước biết được tự đo con chật lạt nó bàn mình lục xây bàn chuyện tha lục xây dùng rồi hốt thấy nơi biết lúc cứ tụ tụi nơi bòn miền quấy rồi môi đăng pi thà ta miền phanh hà ấy cả láng bờ nơi ta dồn trắng cha niên nhung ban từ tua qua miền nam muối ôn tàu xua tầm nắng ôn phèp ôn hỏi đăng nắng đai phục lập nắng cọ tàu ấy ôn cọ cái vô tàu bay chào tiết nhôm cọ nhôm ta là hốt mùi hay là mùi tiết chạm nào bán pin địa bằng ôn tàu cái thả lập và bỏ màu bình nức khơi mà mặn nhôm mà nắng nhôm mình hiện nhôm kháng tê ai không ta thức cá mình hiên chọc tiên lại cái vậy cho không ruột nhưng nấu ruột thức xâm nàng ai anh đã cả tha đại anh còn chân còn duôn anh nấu đã cả tha nhầm xâm ngài nâng nhưng mà dụ quen đó ở cún sầm nô khi nhom nhom chọn chìm nghiệp xua thà nước pil đài lục sợi tây bên nằng miên kỳ luồng lốm ao chụp dùng hay nước pil đài na đài lục sợi bàn chụp dùng nằng miên mù lại đã vậy
ចានាងខ្ញុំបានក្រោយមកអ្នកធ្វើការជាមួយបងនឹងកងនឹងគាត់ថាហែងកុំយំបយ័តកូនយាយយួននឹងឆ្លាប់ហើយលោកគេមកយកកូនគាត់ធ្វើកងរយទៀតជាសៀនជាសៀននឹងក៏គេយកទៅបាត់គេថាយកទៅវាយគេសឹកប្រាំខ្ញុំថាហែងឈប់យំទៅបយ័តគេយកហែងទៅវាយចោលទៀតខ្ញុំក៏ឈប់យំទៅខ្ញុំ chụp nâu tại dục nực khơi dùng tích tích đá mình ở đây nâu nực khơi đài xin nó nà mùi nhóm nâu tui chiếc đậm năm và mùi đậm năm nhóm cầm sát bê nhóm chai tà nâu tại dùng chẳng chụp mấy cả nhóm nâu tại dùng ngọp ngọp tao ạch lại thế bạc bạc cún cho rừng mùi tiết để được xây bàn dây bánh mến kì bẹp bọn nâng ôn rồi bọn được xây nơi nông con trở lạch chỉ mùi được xây rồi mùi con trở lạch nơi cái này nè chá nâu con chỉ mùi xây nè con trở lạch dù tôi chốn xây cả nâng viêm ai nâu mùi nè toàn nâu cái này vọt nâng khỏi nè bà hai bị hỏi mệt bị hỏi mệt nâng đầu sen bị nè đầu con sen sen nè con chật lạnh du viện là ri sen con du tịch chốn sen cha hay rồi mốt lục sợi bàn từ rộp ồn bây giờ rộp ồn mình bàn chụp ồn nâng bàn từ tua bò miên khi chìm miệp prap lục sợi tha đôi đất bị rương ôn rồi bỏ lục sợi nặng cha niên nhóm ban xong mấy con tàu rột vía phẹp tầm nắng vì đại phục nhóm làm đập bê tàu biên dịch chôn mình nhà cái sập phẹp tha không kề nắng cái vô tàu con sợi cái vô tàu vải chào hai ảnh nấu tê du đại hai thải chân nhóm có bọ màu vinh tàu bọ màu vinh nhóm có dùng dùng tam lâu hơn tại nhóm mình hình dung khẳng thế, nhóm có rất mà con quên và hai phía bay hỏi mệt nâng. Nếu khơi nhóm mê cầm sát mà mệt. Mùi đòn mùi bàn ôn nâu bàn rô phí nẹ. Ô, kia liên, nấu thức nhóm mùi. Nhóm cả chư chậm rõ là ngay nâng. Chẳng ăn lâu nhóm phép con nhóm con cháu nhóm con ánh xâm nàng ơi mày mày cầm bìa ông cầm bìa mày con ánh xâm nàng à mình bà đôi cả cùng mà bò tê mày bà mua âm nà phép ai con nhóm cháu nhóm ai đăng phép cầm rủ tam ai đăng sấy để chúng mua không kê những nơi không còn chật lạt bánh mít sấy bán được làng thà miền bờ chun ta còn sấy ta còn sấy những miền này mạch đấy này. Con sợ đấy nên nhóm ta cùng một bọn nó
cam non mai hom nưng đà cái lạnh sợi á đằng đà ngọp à hai á cái lạnh nưng sợi nưng dân thơ ca nghi cam mấy cái chọt dân tha dân măng bạch chăng hay kê ở thơ ca nghi cái vô tàu con sợi đằng đà ngọp ơi con sợi nưng chưa xua đâu không dễ cá bắt nhưng mà có hỏi anh ngoạm nhưng côn phèm nhưng mà có hỏi đánh cá bắt mà nhưng mà anh nhạc này âu nhưng làm mà anh nhạc nhưng mà mình có hỏi anh tịnh họ nhưng có hỏi lạnh bốc nhưng ngọp cho rồi ngay nhưng mà lại ngọp ê nhôm sầm nhiệt sù bát tó ta long tam away the bát bị sao hay tổ tua ca chư chập nơi khnông bỏ cam chi về tai ní mộc đò bà chợ bòn ní lục sậy nơi tại miền hồi ba hay nơi tại tổ tua nơi ở tổ lu giang na khla đá à chìm miệt on chìm mình rẻ màn thế mà nhóm bả nhóm tàu nhóm phun nhóm khơi ống khơi bom ôn kê chụp chụp nè bán cho ra nhóm bà lặng đó ôi priêm mình bàn tê bà đó hôn nực khởi mày áo bốn tiên sàn piano đôn chữ tài nực khởi nhóm ta là hôn chứ chặt ta là hôn ổn mình plích bàn tê nhóm nhóm cầm sát nhóm chè nực khởi cái chuyện cầm sát cả nhóm giống đai khơi cái cầm pria cả nhóm ăn nặng đai cầm ai đối nhóm tiền lục xoay còn luôn lúc xây ban tập tuol ca ôp rum ở vậy thế nơi không sớm mai nữa cha mình nhóm đập ở bán lại nữa à quân trong chỉ nghiệp xua than che thà không sớm mai mai có hòm nắng cứ lục sậy bàn riêng sâu đầy ở nên nhóm sớm mai nó bàn riêng sâu đó đang là thơ cá thơ sậy thơ tình nộp chi bật lại là hốt đó đó trận buồn cảm thứ cá lại cái vô tàu vải cháo bà quân và lần này đầu tiên sầm rạ ngày trăng hơi anh về bậc ca sầm rạ chập pin thì tôi thấy hồ đầm màu mùi cả là rồi xin đi sâu một chương vô bên nhà mình một tổ cái sầm rạ cá sầm rạ cá một trai đó ba là cá rồi một đôi cái lại sầm rạ nơi bút tụng chấm mẹ xã xây đó đầm răng rập đi rú nên được nồng lòng về sầm rạ ngày trăng đường ở chương quất rồi theo bậc lực ông ca TPO một căn cái lại bắt đầu sắc khí cam bắt đầu cả điệp rập cái điệp rập một pin tụng sau bên này đường phía sân cam nơi khả năng phụ thuộc sản lạc này nơi về liên mong mùi cần là
ហើយនឹងប្រកបឲ្យអន្តរាគមន៍ជាគំខាំងនាំខ្លួនលោកខៀវសំផនត្រឡប់ទៅកាន់បន្ទប់រួមចំខាងក្រោមសាធារណការនេះហើយនឹងប្រកបឲ្យនាំខ្លួនគាត់ត្រឡប់ចូលរួមសាធារណការនៅក្នុងបន្ទប់សាធារណការនេះវិញនៅរុស្ស៊ីនេះឲ្យបានមុនម៉ោង 1 កន្លះសម្រាប់ចុះ